السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي، اليوم راح نشوفو une introduction راح au VLAN. نحكيو شوية على les VLAN، principe تاع ال VLAN، نحكيو شوية على les intérêts، نحكيو شوية على les commandes configuration des VLAN. En parallèle راح نديرو نخدمو على ال lab هذا sous Packet Tracer. Donc présentation. C'est quoi un VLAN? C'est VLAN, c'est virtuel LAN. C'est un réseau local virtuel. Réseau logique indépendant permet de séparer les ports d'un switch dans des réseaux différents. Les machines d'un VLAN, nous pouvons communiquer avec celles d'un autre VLAN. Donc, c'est quoi l'intérêt de création des VLAN? Donc, premièrement, du concept du VLAN lui-même, il nous permet la segmentation, la sécurité, l'optimisation de la bande passante et la sécurité. Donc, il nécessite l'utilisation d'un routeur pour communiquer entre VLAN. هذا الدرس راه جاي إن شاء الله. C'est حنا اليوم le but تاعنا c'est comment créer un VLAN, tout ça. هذا ما كان كيفاش نكريو un VLAN. Donc le routage inter-VLAN, comment communiquer entre les VLAN, c'est la prochaine fois إن شاء الله نديرو. Donc l'usage du VLAN plutôt que de nombreux switches séparés. Diminution du coût. Donc مثلا عندنا حابين عندنا société عندنا فيها tant de services، حابين نديرو la segmentation, c'est-à-dire la séparation physique ou logique entre les utilisateurs. مثلا عندنا service finance, service ressources humaines، حابين des informations، كل واحد وال flux d'informations تاعو ما يتخلطناش. Donc كيفاش نديرو؟ في الحاله العاديه راح نشريو les switches، chaque service نديرو switch تاعو. Donc mais la solution تاع les VLAN, il nous permettre que switch واحد راح نديرو la segmentation, c'est-à-dire راح نقسموه logiquement، حيولي عندنا deux switches. Donc diminution des coûts، الاولى نقصو الدراهم. C'est un gros switch de 250 ports revient moins cher que un switch de 48 ports. Voilà. Donc, وكان نشرو مثلا باش نديرو les VLAN، نشرو un switch فيه 256 ports باش نديرو une séparation logique، ولا عندنا le choix deuxième، نشريو خمسة les switches، كل switch فيه 48 ports. Donc شكون راح يكون رخيص فيهم؟ Bien sûr le switch de 256 ports. Donc deuxièmement, centralisation de la configuration. Donc انت باش ديرو configuration مثلا راح ديرهم في 5 switch، راح ديرهم في switch واحد. Voilà. Et modification simplifiée, pardon. Le passage d'une machine d'un VLAN à une autre peut se faire par simple configuration. C'est clair. Donc, نروح نشوفوا ال fonctionnement. هاو طابلو، اللي حاب les informations اكثر على les VLAN ولا، راح نخلي لكم في ال lien في ال description تاع la vidéo documentation على les VLAN. En plus تقدر تحبس الفيديو ولا وتشوف les informations. Voilà. Donc on passera ان شاء الله l'administration des VLAN. Donc, pour passer en mode de configuration d'un VLAN, il suffit de créer la commande VLAN plus ID. Allez, voilà. Allez, c'est la commande VLAN. Pardon. C'est la commande. Voilà. Voilà. Allez, la commande VLAN. Et plus l'ID de. هنا في le cas تاعنا c'est 2. يجوزنا directement le mode هذا config VLAN. Voilà. Donc, il est également possible de configurer plusieurs VLAN à la fois. Donc, نقدروا إذا عندنا plusieurs VLAN نقدروا à travers une commande واحدة هاي نكتبوا VLAN plus l'ID 2,3,4. Voilà. Donc, si la VLAN n'existe pas encore, elle est automatiquement créée. Pour la supprimer, utilisez la commande no. No VLAN plus ID of VLAN. ID de VLAN. نروح نشوفوا comment créer، كيفاش نابليكيو هاد les commandes في Cisco Packet Tracer. Donc هنايا عندنا une topologie, c'est très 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 simple. Donc عندنا PC 1 هذا 192، هذا PC 192 168 1 1/24، وهذا 1 2 1 3. Voilà, et عندنا هنايا 1 4. Donc voilà هاي comment configurer IP configuration 1 1/24 255 255 0. Donc هاد les PC كامل اللي عندنا هنايا كامل راهم في le même réseau. Donc باش نتيستيو، voilà، شوفوا la config هنا successful, voilà, successful هاي successful, successful, c'est bon, tout راهم configurés مع بعضهم. Donc باش نولو برك قلنا pour passer en mode de configuration d'un VLAN نكتبو la commande VLAN plus l'ID de VLAN. Donc switch 0، ندخلو le switch، ندخلو switch تاعنا، le mode enable config terminal، نكتبو VLAN، نكتبو ال ID مثلا 10. Voilà, c'est bon، تكريات لنا هنا، دخلنا le mode VLAN, c'est-à-dire هنا c'est bon، كريينا le VLAN. Pour la vérifier، باش نفيريفيو بلي est-ce que كريينا ال VLAN صح ولا ما كرييناش ولا pas منا، عندنا la commande do show VLAN brief. Donc كريينا ال VLAN 10. Voilà, 10 VLAN 10. عندنا هادو les VLAN 1002 1003 jusqu'à 1005، هادو par défaut في switch. عندنا ال VLAN تانيك 1, c'est default، فيه il contient tous les interfaces، هاهو 24 ports كاين هنا. Donc حنا كريينا هاو ال VLAN 10 اللي كرييناه، نكريو VLAN واحد اخر، VLAN 20 مثلا. Voilà, c'est bon. Donc exit، نشوفو est-ce que تكريا VLAN ولا لا. هنا كي تكون في ال mode هذا نديرو pardon show VLAN brief, show VLAN brief. ها كرينا ال VLAN 20 وال VLAN 10 معنا. Donc les mêmes configurations راح نديرهم في deuxième switch. Mode enable t عندنا VLAN 10 و VLAN 20. C'est bon, c'est bon. Do show. Bon, شفنا هذه comment passer en mode configuration de VLAN, comment créer les VLAN au niveau du switch. Donc هنايا عندنا pour la supprimer, utiliser la commande no. On va tester, نشوفوها. Donc نكريو VLAN واحد اخر ونتستيو عليه. Bon. Conf t كريو مثلا VLAN 30 30 exit show VLAN brief. ها VLAN عندنا 30. قلنا donc نسوبريميوه en utilisant la commande no VLAN. Voilà. Donc نديرو no VLAN plus l'ID de VLAN, c'est 30. Hop, c'est bon, c'est supprimé. نشوفو do show VLAN brief. Voilà, c'est bon. Voilà. Donc pour l'enregistrer, نديرو do write, c'est bon, enregistrer, c'est 0, enregistrer la configuration تاعنا. Donc باش ما تروحش. صح. Donc ندوزو la configuration des ports. عندنا deux modes de configuration. عندنا deux types de configuration. عندنا le premier mode, le mode access qui est par défaut. Il permet la connexion terminale d'un périphérique, n'appartient qu'à un seul VLAN. وعندنا le mode trunk, c'est connexion faisant transiter les trames de plusieurs VLAN, particulièrement utile pour les connexions entre des switches. نحكيو على le mode الاول, le mode access. قالوا connexion terminale d'un périphérique, c'est-à-dire هذه تصلح ديما تصلح غير des périphériques terminaux, PC, imprimante, smartphone, essentiel des PC, des périphériques terminaux. Donc كيفاش راح la mise en œuvre تاع le mode access؟ عندنا la commande, ندخلو l'interface, voilà, config f, نكتبو switchport mode access. و pour la configurer le mode trunk, نديرو switchport mode trunk. Voilà. نروحو نبراتيكيو la commande تاعنا. Donc هنايا ال PC 1 هذا, voilà, راهم branchés في ال Fast Ethernet 01, PC 2 راهو في ال Fast Ethernet 02. Donc نروحو interface Fast Ethernet 01, نديرو switchport mode access, c'est bon. Interface Fast Ethernet 02, نديرو فيها switchport mode access, c'est bon. La même chose هنا, interface Fast Ethernet 01, switchport mode access and interface Fast Ethernet 02, switchport mode access. Voilà. Donc عندنا le switchport mode trunk. هذا le switchport mode trunk نكونفيغوريوه entre les switches. هذه la liaison راح نديروها trunk. هذه c'est quoi le mode trunk؟ Le mode trunk nous permet de transiter tous les types de trames. واش معناتها؟ Donc هذا مثلا او تبع ال VLAN 1, ال VLAN 10, وهذا راهو في ال VLAN 20. Donc les paquets اللي راح يدوزو منه, وهذا راهو في ال VLAN 1 par exemple هذا VLAN 1, هذا VLAN 2. Voilà. Donc les trames اللي راح يجوزو منا، نقدروا كامل les trames، كامل les types تاع les trames تاع les VLAN، VLAN 10 ولا VLAN 20 ولا اللي يجوزو منا. Donc راح نكونفيغوري en mode trunk. نديروها، bon، هنايا راهو في، نديروه في Fast Ethernet 10 وهنا Fast Ethernet 10. ندخلو له exit interface Fast Ethernet 0 10 switchport mode trunk، c'est bon. ندوزو deuxième switch. لازم la configuration نديروها les deux switch. Interface Fast Ethernet 0 10 switchport mode trunk، c'est bon. Voilà، عندنا لازم نديرو ثاني la configuration switchport trunk encapsulation .nq. C'est pas la peine نديروها اللي حاب ما يديرهاش parce que elle est par défaut encapsulation .nq. تحبوا نديروها نديروها، donc نروحو نديروها خير. Voilà، switchport trunk encapsulation، switchport trunk Voilà. Donc, ندوزو لحاجة واحدة أخرى. ندوزو l'affectation d'un port access à un VLAN. En mode de configuration de l'interface fonctionne sur un groupe d'interface range. Donc, حنا في le cas تاعنا كيفاش نافيكتيو un port كيما هذا Fast Ethernet 01 les VLAN هذا. Donc ديرو topologie تاعنا مثلا، وين راهي؟ هذا راح نديروه VLAN 10، هذا VLAN 10 aussi، les autres نديروهم في les VLAN 20 et 20. Donc لوناهم شويه باش تبان clair مليح. Donc عندنا هذا VLAN 10 وهذا VLAN 10، هذا VLAN 20، هذا VLAN 20. On teste، تيستيو بلي مازال ما درنا حتى configuration. Successful، voilà، successful. هذا automatiquement successful. Donc ندوزو la configuration تاع les VLAN، l'affectation des ports. عندنا interface Fast Ethernet 01، درنا لها switchport mode access، نديرو لها switchport access VLAN 10. Voilà، عندنا interface Fast Ethernet 02، نديرو لها switchport access VLAN 20. Do write pour l'enregistrer. Donc ça déjà راهم. Voilà، donc نروحو نتيستيو. عندنا VLAN 10، هنا مازال ما درنا حتى configuration مع هذا. Failed، تك تك تك، failed. وهذا مع هذا c'est failed parce que هنا في ال switch au niveau، في ال switch هذا مازال ما درنا حتى configuration. Par contre في ال switch هذا، switch 0، c'est bon، افيكتينا les ports، واحد لل VLAN 10 وهذا لل VLAN 20. Donc وكان نديرو un autre PC، voilà، نديرو un autre PC هنا، نافيكتيوه ال port ما فيه حتى configuration ونمدولو 192. لازم يكون même réseau، un مثلا 10، راه un 10. La configuration test. هذا باش نتستيو به 192 168 1 10 voilà /24، ونروحو نديرو نتستيو la connexion. نحو هذا، voilà، منا لهنا. نصبر شويه مازال هذا successful، voilà، parce que علاش؟ L'interface هذه تاعو Fast Ethernet 03 ما افيكتيناها حتى حاجه، donc نخليو هذا معليش pour le test. Donc نعاودو نديرو les mêmes configurations اللي درناهم في ال switch هذا، نديروهم هنايا. Affectation des ports، interface Fast Ethernet 01، نديروها switchport access VLAN 20، parce que هذه هي. نديرو interface Fast Ethernet 02 switchport access VLAN 10، c'est bon، go right، voilà. نشوفو بلي يعاود في la config la couleur orange. Donc هنا راح نسييو هنا normalement sans configuration، درنا déjà le mode trunk، les paquets تاع ال VLAN 10 يجوزو غير لل VLAN كتبنا VLAN 10، هذا VLAN 10، يجوزو غير لل VLAN 10. و le compte نتستيو في le même switch، ما يكونيكتيش فايدت. في le switch deuxième VLAN 10، VLAN 10 successful، voilà، و VLAN 20 مع VLAN 20 successful. اي واحد اخر par service واحد اخر ولا par exemple يبرونشي كيما في le cas تاعنا هنا، يبرونشي ال câble directement في ال switch. عطيني هنا يبرونشي ال câble directement في ال switch اهو هذا، est-ce que يقدر يكونيكتي ولا ما يقدرش يكونيكتي؟ مادام كونفيغورا les VLAN ما يقدرش يكونيكتي. نروحو نتيستيوها، failed، failed. Donc خوتي يعطيكم الصحة، وان شاء الله الخطرة الجاية نديرو le routage inter VLAN. الى الملتقى ان شاء الله خوتي، السلام.